Гимн халӑх пуянлӑхӗ, ӑна кашни ҫыннӑн пӗлмелле. Ҫамрӑк ӑрӑвӑн пултарулӑхне аталантарма, патриотлӑх туйӑмне ҫирӗплетме уроксем пуҫланас умӗн шкулсенче гимн юрлаҫҫӗ. Пирӗн Тӑван ҫӗршыв пӗрре проекта пур пӗлӳ ҫуртӗнче те ӑша хываҫҫӗ. Раҫҫей Геройӗ Николай Гаврилов ячӗпе хисепленсе тӑракан Шупашкарти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан 22-мӗш шкулта ҫиччӗмӗш ҫул кашни ир ҫӗршыв гимнӗнчен пуҫланать. Россия священная наша держава, Россия любимая наша страна. Тӑваттӑмӗш класра вӗренекенсем кашни сӑмаха ӑнланса, мӑнаҫланса юрлаҫҫӗ. Урӑхла май та ҫук. Ҫак хӗрачасемпе арҫын ачасем пулас ҫар ҫыннисем, Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем. Патриотлӑх туйӑмне шкул саккинченех аталантарасси пӗлтерӗшлӗ. Кашни кадет класӗн халь хӑйӗн проекчӗ пур. Эпир пурте ҫӗршыва чапа кӑларнӑ чӑвашсен ятне пурте пӗлччӗр тесе тӑрӑшатпӑр. Вӗсен ячӗпе хаҫат та кӑларатпӑр. Пирӗн класс, сӑмахран, Ирейкин Геннадий Григорьевич ҫинчен хаҫат кӑларчӗ. Пӗчӗк кӗнекесем ҫырса хатӗрлерӗмӗр алӑпа. Ҫак Летчика халалласа сӑвӑсем те ҫырчӗҫ ачасем, сӑвӑ конкурсӗсем те ирттертӗмӗр. Кадет шкулӗнче вӗренекенсем тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ, ӑслӑ, маттур, хӑюллӑ, спортпа туслӑ. Патриотизм туйӑмне кунта дисциплина та ҫирӗплетет. Ҫакна сӑмахпа ҫеҫ мар, ӗҫпе те ҫирӗплетеҫҫӗ. Аслӑ классенче вӗренекенсем ҫӗршыва халалланӑ юрӑ йӗркисене ирхи зарядкӑра та юрлаҫҫӗ. Мана килӗшет гимн юрлама. Эп юратап хамӑн ҫӗршыва, хамӑн шкула. Патриотла воспитание аталантарассине пӗлӳ ҫуртӗнче малашне те тимлӗх уйӑрӗҫ. Пирӗн Тӑван ҫӗршыв пӗрре проект пурнӑҫланнӑ вӑхӑтра пушшех те. Шкул ачисем гимн юрласа ытти классемпе ӑмӑртма та хатӗр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Екатерина Никиткова, Николай Скворцов.